jadi batuk-batuk gini ya? Anda juga dapat menularkan virus ini pada orang lain ketika batuk atau bersin, yang umumnya ditularkan melalui droplet atau percikan ketika seseorang batuk atau bersin. Jika Anda batuk atau bersin, selalu ingat etika batuk ya. Yang pertama, ingat, saat batuk atau bersin, jangan lupa tutup hidung dan mulut menggunakan sapu tangan atau tisu. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Lakukan kebersihan tangan dengan 6 langkah cuci tangan menggunakan cairan berbasis alkohol atau sabun dengan air mengalir. Yang keempat, jika tidak ada sapu tangan atau tisu, Anda dapat menutup mulut dan hidung menggunakan lengan bagian dalam tangan Anda. Yang terakhir, selalu menggunakan masker saat dalam kondisi batuk atau bersin, serta jangan buang ludah atau dahak di sembarangan tempat. Untuk lindungi diri dan keluarga tercinta, karena batuk dan bersin ada etikanya.